C'est lui qui fait la cuisine aujourd'hui. Oui, bonjour Jean-Claude, comment ça va ? Bien, bien, ça va, ça va. Donc, évidemment, aujourd'hui, on a l'équipe CGTR qui est présent là, avec le secrétaire général qui est là. Ouais, ouais. Voilà, Zaki Belvin. Donk, zordi nou sa fé in meni pou le CGTR, sa antour in ti pé tout ansanm. Sa fé le meni, donk se soir nou sa bien manzé. Lé bon. Hein ? Ok, alor. Lé bon ? Lé bon, lé bon, mésyé Belvin. La CGTR lé toujour solidèr konmsa, alor ? Ah ben oui, tout le temps, surtout pour manger. Ou voi sa in ti pé, kan mèm, hein. É zot sa fé koi konm pla, la ? Hein, ou lé pa tousèl pou kuiziné la, Bernard ? Non, non, non. Hein, nou antann pèrsone, hein ? Le gars i kashèt in ti pé dèrièr, ouais. Ah ouais, li kashèt laba, dèrièr laba. Il y a des gens cuisiniers ici, ils ont... Oui, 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 mi koné, donk, li sa fé in roti kok. In roti kok, le kok lé la, déza dékoupé, prédékoupé. Prédékoupé. Hein, apré, ou na léspadon. Ouais, mi sa fé in kari kréol léspadon é in masalé pork. É in masalé pork. Dakor. Dakor. Lé bon, tout le moun i manz pork. Tout le moun i manz pork. Hein ? Non, parske si la i manz pa pork, té oblizé trap le kuiyèr épi mark in ti mo dési, le kuiyèr, mé le kuiyèr i sèrv ka sa. Parske i mélanz pa kuiyèr pork avèk kuiyèr kok, hein, kan néna demoun i manz pa pork, hein. Mèm bèf osi, parèy, mé isi i manz pa bèf, hein. Lé bon. Apré, néna le boss ki lé la osi. Oui. Le Didier, sé li ki okip tout, ah, sé li ki fé la logistik zordi. Ouais, la logistik zordi. In ti mèrsi a Didier, hein. Lé bon, alor, hein. Merci beaucoup, merci. Voilà, voilà. Monsieur Balbine, nous aurons le temps tout à l'heure de parler un petit peu de la CGTR tout au long de l'émission. Nous aurons le temps de parler aussi de l'actualité, hein, du syndicat tout au long de cette émission. Nous aurons aussi une émission tout à l'heure sur le plateau là-bas où nous va parler aussi de toute la problématique du syndicalisme ici à La Réunion, hein, si ou vé bien, hein. Sé le sujé ke ma la zèt in ti pé anlèr, mé mi èspèr k'ou la ratrapé ali, hein. Lé bon, banna osi, li donn in ti kou d'min. La, nou néna le komèrs, nou néna la réjion Nor, nou néna le sekrétèr zénéral du Sud, nou néna bann kamarad i sora sur la lis o TPE. Dakor. Nou néna Jean-Yves ki lé sekrétèr la réjion Ouest. Est, Est, Jean-Yves, hein, oui. Nou néna Wilson ki lé sekrétèr konfédéral, sé in kamarad nou koné par dot. Oui, voilà. Nou lé antouré de moun, lé bien. I fo nou avans. Lé inportan pou nou zordi. Bin, lé bon, alor, an tou ka, tout le long de lémision, nou va voir tout le moun in ti pé. Super, nou aura lokazion de diskit in ti pé avèk zot. Lé bon ? Nou sava ? Hein ? Parske lèr i atann pa. Hein ? Alé, nou komans. Lé bon. Ok, bin alé, on y va. Sa va, donk, alé, in ti kou pou komansé, alor. Oui, voilà, voilà, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Eh, lontan, konm té skout la, hein, moin té bien an rouz osi, moin. Ah bon ? Bin oui, skout de Frans. Dakor. É avèk la ti kravat é tou ? Ouais, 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 bien sir, bien sir, le nœud. Le ti nœud, exactement. Le foulard, le foulard. Le foulard, voilà, ouais, ouais, sa, le foulard. Ouais. Exactement. Mais voilà, on connaît des petites rivières naissent les grands fleuves, donc les petites mains, voilà. Exactement. La, tout le moun lé aux épices, hein. Akoz tout bann mésyé la, lé a lay, ah, osi lé a lay. Li pa a lay, li lé a lay. Ah, osi. Non, mé tout le moun i pran lay parske lay lé pli difisil, hein. Lay i fé pa pléré. Voilà, i fé pa pléré, hein. Lé for, i fé pa pèr, i fé pa pèr anou, hein. Hein ? Lé for, i fé pa pèr anou. I fé pa pèr azot. Voilà. Hein, dakor. Sal in ti pé le pork, alor. Ouais. Sa la, lé bien ou la, solman, hein ? Non, bien, in bon pé, non, non. Gard la. Hein, ou sa mèt salé, koi. Non, zamé. Sinon, ou pé razout in ti pé de poiv, in ti pé zirof dedan. Apré, mèt in ti pé dolo bouyi dedan. Apré, ah non, non, dan salé, mèt pa dolo, hein. Mèt pa dolo. Mèt pa dolo, hein. Si, bin, fo mèt dolo, non ? Non, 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 non. Non, salé, pa bezoin mèt dan dolo, hein. Mé té koi, té mèt, moin ? Non, non, sé kan ou fé salé la ké, ou mèt dan dolo, ou la éséy dan dolo, mé in vré salé, ou sal, ou mèt poiv, ou mèt zirof, ou mèt in ti pé lay, ou mèt in ti pé le tin dedan, dé ti fèy kat épis, é apré, ou lès ali dan in ti koin. Ah bon ? Ou fé in kou d'koup in pé, sé koup sa. Ah, celui-là, oui. Voilà, oui, hein. Défoi, fo zis shèrshé. Hein ? Sèl, poiv, alor, bin, la, ou asézone ali, hein. Ouais. Apré, sa fé rovnir ali. Non, tiens pa le zèrm, mèm konmsa, mèm pèrd pa le tan. Parske sinon, le zèrm, sa, sé, la di, le zèrm, lé pa dijès, lé vré, sa. Ah, hein, i donn de lamèrtim a lintérièr. Hein ? Nou suiv Bernard, Bernard i di, tiens, tiens, tiens. Ouais, mé kréol i tir pa. Hein ? Sa, bin, in pé i tir solman, hein. In pé i tir, mé in pé i tir. An fonksion, si ou fé la kaz, si ou na dé grin la, i tir. Oui, i fé konmsi ou lé shé moin, moin. Fé konmsi ou lé shé ou. Hein ? Ouais. Bin, li vé lav son min, li pran in tiké. Ah, bin oui. Ah. Lav pa lé min ninport koman. Ah, ouais, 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 voilà. Très bien lavé, monsieur, excusez-moi, mais là, Li lé toujour ralèz konmsa, li. Li ral toujour konmsa. Ah, toujour ralèz. Toujour li ral konmsa. Formation interne, li ral tout le temps. Ah, d'accord. Là, je vais superviser. Hein. Et on me donne à couper les tomates. Ah, d'accord, alors. Hein, lé bon. Mé sa va, moin, mi lès, mi rès pa koté li, talèr, kan mi gingn kozman la, ou konpran in pé, hein. In dirijan i dirij. Bah ouais. Lé min dan lé posh sur le koté. Ben voilà. Voilà. Ben, isi, travay lé bien fé. Ouais, ouais. Alor, ou fé alizion o patron, la, non ? Non, non, té, ay, ay, ay. Non, mé sé la CGTR, hein, dakor, kan mèm, hein. Toute ressemblance à des dirigeants existants ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Voilà, exactement, voilà. Voilà, mi konpran. Mé bon. Il faut vraiment garder. La, sa fé revenir ali bien la, hein. Fé pa frit, hein. Non. Fé revenir, hein. Zis pou anlèv in ti pé dolo, blanshi bien in ti pé, hein. Ouais. On diré ou fé sa tout out vi, ou non ? Ah non, kisa mi fé ? Ah. Alor, kan ma mi pou la. Mé voilà, la mèn ankor pou. La di, kom ou gingn bien fé, hein, sé sa, hein. Li gingn koup sa, kom li gingn koup sa. Bon, mé la, sa lé koupé. La, sa lé koupé. La, sa lé koupé, alor. Mé bon. Ouais, non, la, oui. Mèt sèl, poiv, la ? Oui. Sèl, poiv, ou mélanz ali. Hein, apré sa, fé revenir in pé. Ouais. Mé bon, na lo foi tout dedan, la, la. Oui. Sé in vré kok fri, sa, alor. Sa, ou pran marmit laba, si. Pork, sé poukoi sa ? Sé in masalé pork ? Ouais, sé in masalé pork. In masalé pork, hein. La, nou kit ali in pé. Rann son lo, tout. Voilà. Bien. É la, son lo, la, ouais, la, ou fé frit pa, hein, li rann son lo solman, hein. Ouais, bien. Parske pou in masalé, pa bezoin fé frit, hein. Ah, apré, tro dir, oui. Apré, tro dir, hein. Dakor. Bon. Voilà. É la, apré, la, ou na tout bann zépis. Ou na zoignon, ou na tomat, ou na kaloupilé. Épi ladan, ou na koi ? Lay, zinzanm, piman ? Oui, lay, zinzanm, piman. Voilà. Épi sa, sé masalé. Sa, sé masalé V. In ti bonzour V. Ouais. Hein ? V kèl landroi ? V Kabiston, la. Ouais, kartié fransé. Ouais. Sa, sé masalé, lé super bon. Dakor. Ah, ben, super, alor. Ok. Sé bon. Hein ? Ah, ou gingn pa kouto, ou koup lé zoignon avèk in koupré, ouais. Kan mèm, ou koup avèk sèt nana, hein. Ou koup avèk sèt nana. Bon, bon, lé bon ti pé la, hein. Ouais. Sinon, déza ékrazé, hein. Non, hein. Ouais. Fo pa shanzé, kom dabitid, hein. Dabitid, in masalé, lé pa konpliké, li, de tout fason, hein. Non. Mèt tout suit lay, zinzanm, piman. Mé la, ou mèt piman partou, la, hein. Rienk roti, apré, pa piman. Mé bon, dakor. Hein ? Non, non, mi rogard. Ou rogard. Mi aprann. Kèl ou aprann ? In bon, koman i aprann ankor ? Ah. Anfin ? É la, sa fé revenir out kok isi, hein ? Ouais. Marmit la pankor sho. É voilà, mèt tomat mintnan. Pa bonpé tomat dan masalé. Ah. Pa bezoin bonpé. Tomat, sé pou in ti pé lé èg, ouais. Ah. Ouais, ouais. Pou lo koté in pé asid. Voilà. Hein ? In ti fèy kaloupilé dedan. Hein ? Que serait un massalé sans feuille de kaloupilé ? Ah non, si ou fé, hein ? Si ou fé in masalé la, pran fèy kaloupilé, i pé arivé, atann pa, non ? Non, mé ou abit sur Mars, mintnan, poukoi amenn lo plan ? Ou atann, mé sé posib. Hein ? I mèt in pé lo... Ah, ou imazine in masalé kabri, oubien in masalé pork konmsa sur Mars. Hein, lo gou lé diféran, non ? An fonksion de la pézantèr. Hein ? Ou plézant ou, mé, hein, plézant ou, hein ? Hein, kan ariv lèr, ma di aou. Hein ? Ouais, lo lendemain, ou va fé sa, mèt in ti pé masalé. In ti pé masalé, tout suit, dedan. Ah, mèt in kou lo ti masalé vé la. É la, tout suit, apré lo masalé, hein. Ouais. Voilà. Mèt in ti pé dedan, sa bien, mèt, ouais. Mèt an dé foi sa. Ouais. Kom lo vin la, in sivé, alor, hein, dé foi touzour, alor, hein. Eh ben, hein. Avèk la koulèr déza, lé bon, la. Avèk in ti pé masalé, la. Ouais. Vé si Gran Rèd, yo. Vé si Gran Rèd. Bin. Bin. Mé bon, fé sèt semèn, sé lo Gran Rèd. Bin. Bin. Pa bien, i mank. La, ou lèv avèk in ti basine dolo é ou razout dolo dedan é ou lès ali kui, hein. Bon, sé pa in kabri masalé, pa bezoin atann 2 zèr d'tan pou ke li kui, hein. Mé omoin 30 a 35 minit, hein. Ouais, mé 30, 35 minit, lé bon, hein, sé in pork, sa, hein. Ou fé revenir out poulé, la, hein. Oui. Hein, in masalé osi oubien ? Non, in roti. In roti, alor, hein, dakor, in roti an ti morso. Voilà. In roti koupé. Voilà. Bon, sé bon, la. Lo rosi, hein. Nou aroz in ti pé fèy kaloupilé dési. Finision, sa. Hein. Épi talèr pou manzé in ti pé zoignon vèr. Talèr, sé la fin. Sé la fin. Hein, talèr, kan i manz in ti pé, sé bon. Ok, alor. Bon. Pork i avans, poulé, poulé, oui. Kok, sé in kok sa, non ? Ouais. In kok. É la, sé in roti kok, hein ? Oui. La, ou fé rovnir ali bien, apré sa razout tout zépis dedan. Apré, sa razout mon zépis dedan. Avèk in ti pé dolo pou fé kui. Voilà. Voilà, dakor. Alor, sa fé lo poison, hein ? Ouais. Ouais. Konm dabitid, sa fé lo sos normal, hein ? Ouais. Avèk lé zoignon. De lot koté, néna lay, zinzanm, piman. Sa, sé la baz de la kuizine kréol, hein. De lot koté, lo poulé, i vien, i rovien mèm, hein. Lo roti kok, lo roti kok, hein. Bin, zoignon de la. Ah, dakor, sa, ou mèt a la fin, alor. Donk, ou la rézèrv lo foi pou mèt a la fin, ou alor ? Oui. Hein ? Oui. É dan lo roti, in ti pé, mèt in ti pé sos shinoi. Voilà. Sos siav. Hein ? In ti pé, zis pou, zis. Pou donn la koulèr ? Voilà. Ah, bin, lé bon, bin, bien waouh, alor. Hein, bien waouh. Sa, lo poison, sa, bien, hein ? Ouais, marmit kasé, hein. Marmit kasé, ouais, ouais, ouais. Hein ? La, in ti pé siav dedan, pou donn la koulèr, hein ? É ma di foi, la, ou rès pa dan in instan apré, a la fin. Dan in instan, a la fin. Dakor. Voilà. La, i kri, i shant, la, hein ? Malboro lé la. Mé Malboro sa shanté aswar, hein ? Mé li, i fé shant ali avan, la. Ah, li, oui. Ah, li, oui, i shant, la, hein. De tout fason, ou fé rovnir bien lé zoignon. Ouais. Hein ? É la, sé lo poison, hein, sé de léspadon, hein. Ouais. Sé de léspadon, hein. Ok. Voilà. Mèt tout alor, hein. Tout, parske sa, poison, ouais. É, bon, tout lé zépis, hein. Sé pou sa mon léstoma i bril dopi sé dernié tan, la, hein. Ah, la, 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 zépis, andan la, hein. Non, mé zinzanm lé bon pou la santé, la, lé bon. Zinzanm, lay. Ah ouais. Lay lé bon. Ok, La Rényon, koman i lé dan sèt kaz ? Malboro, Malboro, nou in ti kou. Ba la, konmsa, kan i fé shant marmit laba, demann amoin si Malboro sa shanté. Mi di, bin non, fé shant marmit dabor, apré, va fé shant Malboro. Malboro i shant pa vant vid. Ah, i shant pa vant vid. Non. Richard lé la déza, koman sa va, Richard ? On est là, on discutait pour le live, le petit live, pour le live tout à l'heure, qu'est-ce que tu veux faire ? Reggae, séga ? Bin, konm zot i vé. On fait un petit séga, moin, un reggae, hein. Konbien nou na le droi ? Ouais, parske néna Malo va fé la gitar, hein, é li lé bon dan le séga, li, hein. Malo lé myé dan le séga. Mé la, mèm séga Malboro, mé bon, alor, épi apré, néna Abo osi avèk nou, koman i lé, Abo ? Mé lé la, mon. Ou lé la, ou ? Oui. Ou lé la. Malboro, mi, é, mi pa fimé, hein. Mi, Malboro. Sa film ali. Ah, ou osi pa fimé, ou film Malboro. Sa film Malboro. Eh. Ah, voilà, voilà, voilà. É gard tonton Malboro. Ah, koman sa va ? Hein ? Merci bien pour le petit vin de prune. Ou la ramèn pou nou parske sé ou ki fé le vin de prune. É ou plant lé pié de prune. Ou plant é apré ou fé le vin ou mèm. Non, mé fé in pé. Hein ? La, la, konmsa, mé konmsa, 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 konmsa. Mé li fé dé boutèy konmsa, mé i fé pa bonpé. Ah, fé pa bonpé. Voilà, mé mèrsi bien, ou la amenn in pé pou nou laba. Alé, alé, Christelle. Vin de prune. Mi voi sa. Hein ? Mi voi sa. On voit ça, vin de prune, hein, ke li la fabriké li mèm, hein. É li sa dan bio osi, bio, bio. In bio ? Sa dan bio. Ah, li di bio, bien bio. Koman i di ? In bio tamarin, bien, bon, bio, bio. Ah bin, bio tamarin. Bin, mé bon, bin dakor alor. Ok alor. Hein, mé mèrsi bien pou le vin. Mé koman ou fé pou le vin de prune la ? Ou pran le prune, apré avèk la po, tout, ou lès ali fèrmanté ? Oui, bin, i fo in ti pé de fèr. Hein ? Koman ou lès, ousa ou mèt ali fèrmanté, ou ? Ah, mé dan so, la. Mèt dan so ? Non, mé na pa bonpé, moin, pa bonpé. Ouais, ouais, ouais. La, lé natirèl, la. In ti pé pou itilizé anou, hein. Ah, ah. Ou la pa mèt de fèrman dedan, ou la fé fèrmanté natirèlman ? Non, tèl k'il lé. Hein ? Tèl k'il lé, moin. Hein ? Li lé tèl k'il lé, moin, mé pa... Tèl k'il lé. Ah. Donk, i mèt pa de fèrman a l'intérieur pou fé fèrmanté. Li fé fèrmanté dirèkteman le frui natirèlman. Voilà, voilà, voilà. É la, li lé prèsk brut, la, konm nou voi ali laba. É apré, i fo lès ali repozé in ti pé, vièyi in ti pé. Ah, lé bon, hein ? Ah, lé bon. Ah, lé bon. Le to d'alkol lé bon, hein, voilà. Ah, mé mi koné pa, mi voi pa. Ou la mèt de sik dedan ? Sik, mé sa. Ah, pou fé élevé le to d'alkol. Ah. Apré, la fé dan la boutèy, Toto la boir tout la boutèy. Ah bon ? Di pa sa, talèr, Toto va di konmsa, li mèm la boir, oui. Le moun va kroir ke li lé in alkolik. Non, Toto, li boir. Sa, sé in apéritif, sa. Sé in apéro, voilà. Koman sa va, Malboro ? Koman sa va, Malboro, la ? Malboro. Malboro, ou la vi koman li fé sa fèrmantasion de son vin de prune ? Ok, mé sé in shèf, sa. Ouais. Bin, moin, sé mon gran, bin, sé konm mon papa. Ouais. É bin, nou délin ansanm, la, solman le vin de prune, li pankor mont amoin fé, hein. Ouais. Mé na plin de shoz i aprann amoin. Ah, parske mintnan, ou fé in pé la tèr, Toto. Oui, bin la, mi plant in pé de pomdetèr, non. Ah. Oui, non. Ah la la la. Bon, mé alé oir in ti kou Bernard, alor. On va y aller. Sa va, nou, parske Bernard lé atann amoin laba, la, hein. Sa va, in ti kou Bernard, hein. Bernard, alor, li avans, li avans. Ouais, ouais. Bon, sa, sé sos de poison. Mé nou mèt in ti pé konbava dedan, hein, Marie, hein. Oui, ah, oui, oui, bien. Fèy de konbava, Marie, k'ou mèt in pé dedan, hein. Oui. Ah, koman nou mèt ankor ? Hein ? Oui, momon i kashé, la parti rodé pou moin. Ah, la parti rodé. Ouais. Ah, mé bon, nou lé dakor sa. Hein ? Ou fine mèt safran, ou fine mèt tomat, ou fine mèt tout bann zépis dedan, hein ? Sé bon ? É la, lès sa razout lo poison. La, nou mèt ali dan in bokal, apré nou vann ali. Ouais. Hein ? Nou vann ali ? Eh, sa, nou fé in afèr. Ah, Christelle, ou koné, li vé fé in komèrs de la sos de poison. La sos, la sos. Kréol, la sos tomat. Apré, li vann ? Li mèt dan in bokal, apré li vé vann. Li pik lo né, hein ? Hein ? Atchoum. Atchoum, koman sa va, Cédric ? Oh, koman i lé, Jean-Claude ? Lé la ou mèm ? Sa va, trankilman. Sa va, trankil. Mé pourtan, pa vié. Ah ben, oui, ah, osi. Ah, osi, sa la pèsh partou, Madagascar, partou. Oui. Eh, té gayar la pèsh Madagascar ? Ah, magnifik, zot nora in ti kondansé bientôt. Spésialman pou Kanal Austral. Ben, lé bon, alor, ok. Vréman magnifik. Lo bann navigatèr laba, bann pèrsone d'ékipaz osi. Ah, bien sir. Koman i apèl ankor li ? Atann, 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 atann. Oui, oui. Mi rapèl pi son non. Ah ben, sa va èt poison, tu vois. Alé, gard lo poison, gard lo poison. Apré, mi rovien, apré, nou alé, bon, la, ou sa razout lo poison dedan. Hein, mèm si tout lo moun i koné koman i razout lo poison dan in sos kréol. Non, mé ou voi konm i tourn in kou. Voilà, fo k'ou tourn ali in ti kou. Apré, sa i kui fasilman, sa, hein. Sé in instan, sa, hein. Sa i pèrd pa lo tan, sa, hein. Dan 5 minit, lé bon, hein. Oui. Voilà. Ou préfèr léspadon, ou yèm léspadon, voilà. Ah oui, yèm pa. Sé pa ma viann préféré, mi préfèr lo ton ke léspadon, mé apré, na dot i préfèr lo marlin. Mé ant lo marlin, léspadon é lo ton, mi koné pa. Hein ? Mi koné pa. Bon. Ah, sé poison, lé bon, non ? Ah, poison, sé poison mèm. Ah, fo in bone sos pou li, hein ? Ah ouais. Ah, la, mi fé rovnir avèk mon zépis. Voilà, la, nou mèt zoignon dedan. Zoignon, lay, lo tin. Lay, lo tin, hein. Zoignon, lay, lo tin, nou mèt dedan. Hein ? Voilà. Apré, nou sa mèt dolo. É ou lès ali kui apré. Ou lès ali kui, ouais. Ou mèt in pé poiv oubien pa bezoin poiv ? Ma fé mèt in pé poiv. Ah, fé mèt in pé poiv pou la fé frit. Avan fé frit, ma mélanz poiv, de sèl. Dakor. É dakor. Bin, lé bon, hein, hein. Kan ou fine razout dolo, é la, i kui. É sa i pas pi kuiyèr dedan, sa, hein, la, sa i kui ali konmsa, la, hein. Ouais. Voilà. Si, gard sa, oui, hein. Ouais. Zoli marmit, sa. In zoli marmit, é big up tout La Rényon, big up tout la métropol, tout demoun i gard anou. Ouais. Avèk in kari poison. Ouais. Hein ? Voilà. Nou la razout dé fèy kat zépis dedan, la. Oui, ba, in ti pé de gou. Bien, pou lo gou. Kat zépis i donn in bon ti zafèr, sa. Ouais. La, mé sa, sa fé sa ki in ti pé fé rant lo zafèr dedan. Ouais, ouais. É ou koné poison. Tourn la tèt, nou la razout dé fèy kat zépis. Ou troi fèy kat zépis, hein. Poison, ou koné, sé in afèr i fé, bann poison lontan, pa dolo, mé poison konm la, la. Ouais. Fo gingn lo gou. Ouais. La, sa prépar koi, lo grin ? Sa fé lo grin. Sa fé lo grin ? Dakor. Sa, ou pé fé lo ri, alor ? Non, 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 bin, ou koné, mèm si moin lé pa zoli, la, moin lé poli. Ouais, mé poukosa ou pran marmit, la ? Ou sa mèt o fé ou koi ? Bin, la di amoin fé. Non, mé, Bernard la di amoin sa, non, mé marmit la i marsh pi, sa. Non, bin la, mèt lo fé. Ah, mèt lo fé, mèt lo fé. La, mèt lo fé. Ah, mèt lo fé, mèt dési. Dé fé i bril touzour. Oui, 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 mèt lo fé. Li va fé lafèr, hein. Ou koné, bin, mi rèspèk mon bann zéné, moin, mon bann zéné la di amoin, Vincent, mèt do ri o fé. Ah, bin, alor. Bin, ou koné, ouais, ouais. Mé la politès, sé la pou nou. Ah, sé konmsa, la, li mèt do ri o fé, demann ali kisa li mèt do ri o fé. Kan sa légliz, hein. É sa i mèt do ri o fé. Ouais. Li mèt do ri o fé. Parske li gingn meziré. Lé bon. Ou koné, i donn lo gou osi, bann, dé ti fèy lo tin, ou larg dan lo ri konmsa, kan i fé. Ah oui, avèk in ti pé safran, é moin, ma parti fé in émision de kuizine a Saint-Leu avèk bann Martin, fé azot in ti koukou, tout la bann la. Bann la ki mèt do ri o fé, i kas dé fèy konbava, i larg dedan. Mé la, nou pé mèt dedan, ah oui, ou pé larg dé fèy. Alé, nou mèt. Voilà. Alé. Dé ti bransh de tin dedan, voilà. Gou zoranz, pié pom. Gou zoranz, pié pom. Sé in ibrid, sa. In ibrid. In ibrid. Hein, la, sé in ibrid osi, la. Alor. É la, koman ou tap sa, ou la ? Alor, bin, mon granpèr la mont amoin, mi mezir, mi mèt mon doi o fon lo marmit, mi mezir la otèr do ri avèk mon doi é mi retranp ali dedan é in ti pé an dsou, an moin dolo. Ah, dakor. Mezir avèk lo doi. I fo néna mèm kantité de ri ke dolo. Mi mèt touzour in ti pé moin, parske kan ma mèt tro dolo, mi gingn pi anlévé. Ah, ouais. Mé kan ma mèt pa asé, mi la, donk, la, mi mont dolo la, mi anfons, mi mèt mon pous. Anfons lo doi. La. É la, mi aremezir ali. É la, li lé in pé an dsou, lé bon. Ah, lé bon, alor. Ok. Granpèr la mont amoin koman. Ah, ba, é ouais, kan granpèr i mont la, i fo ékout ali, hein. Voilà, égzaktoman. La, koté, ah, ou la mèt pou pèrsi, lo pèrsi i mont, hein. Didier, Didier, gard la pèrsi, pèrsi. Pèrsi i mont. Ah ouais. Pèrsi, pèrsi ou kotomili ? Pèrsi, pèrsi, la pa la rasine. Ouais, ouais, ouais. Hein, pèrsi. Ouais, hein. É alor, bon, alé, bin, atann, atann, fo atann in fé, la. Ouais, mé la, si ou atann pa in fé, si ou atann in fé, la, sa va tranpé. Sa tranpé. Hein, pétèt in fé d'boi, non ? Mèt touzour si in fé d'boi o ka ou, an atandan lo fé. Pétèt ke Bernard, dèk son pla laba fini la, son poison la fini, ou va gingn in fé lot koté laba vitman. Alé. Eh bon. Nou, bann marin, la pèsh avèk ou a Nosy Be la, hein. Avèk moin, avèk ou. Avèk moin osi. Avèk ou. Ah, amoin na kèlk zané, hein, kan mèm. Ah, mé néna in gars, an fin de kont, ladan, ki la di, li kif pa ditou, fé in gro, gro big up. Ouais. Hein, Géraldo ? Géraldo. Ouais, ben, Géraldo. Pas que Géraldo, avèk dot osi, non ? Ah, Étienne. Oui, oui, voilà. Étienne. Navé la kuizinièr, Jojo. Ouais, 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 ouais. Hein ? In ékip formidab. É du kou, ben, ou la u lokazion de konèt avan moin. Ouais. É mi rokomann a tout le moun alé fé in ti tour, si zot gingn lokazion. Ouais, la pèsh a Nosy Be. Pèsh a Nosy Be, ouais. Pèsh a Nosy Be, hein. Exactement. Voilà, ok. Alé, a pli tar. Mèrsi. Alé. Marmit desi de vit fé, alor. Ba, ma fine anlèv. É la, la mèt do ri lot koté, mé la poin fé tou. La poin fé tou. Mé ou gingn pa di ali non. Mèt do fé pa tro for, tou. Sa lé bon, non ? Ouais. Ou fé salad koméla ? Sa fé salad avèk moin, la. Mé aprann, mi sa aprann amoin koman i fé, la. Ah, ou la aprann aou koman i fé salad, alor. Sé sa. Parske li la pa fé, hein. Li la pa fé. Li rogard solman koman i fo fèr. Li fé avèk la min, hein, par kont. Li fé avèk la min, salad ? Ah, oui. Ah, ouais, i kraz ali konmsa, hein. Non, parske apré, sinon, sa abim, sa oksid. Sa oksid kan ou mèt kouto dedan. Ah. Donk, fé avèk la min, salad, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Mi oi ali la, mi oi ali la, koman i lé la. Hein ? Apré, i lav apré. Voilà. É i sort ansuit. Sé sa. Voilà. Exactement. Ba, moin, mi néna kaz, mi néna in torti, mé anfin, mi néna dé. Banna lé in pé konpliké, i manz rienk salad. Ba. É moin, mon torti la, li lé konpliké, si mi donn ali in gro pié salad konmsa, li manz pa. Alor, li lé bon, hein. Ah, i fo kasé. I fo li kas son salad. Eh oui, moin osi, ma torti i manz ke lé fèy. I fo pa donn salad antièr. Voilà, i manz pa, hein. I fo kas. Eh oui, i fo kasé. Bann torti koméla, la boush lé fin osi, hein. La boush lé fin. Voilà, hein. Oui, oui. Ba. I fo donn la mash. La mash, i manz bien osi. La mash, la mash i trang apré. La mash rokèt i trang. Bien, i manz. Ah bon ? Amoin, kan mi donn ali lo shou, tro dir pou son boush. Tro dir. Alor ke mon torti lé gro, hein, bin, li lé pa pti, hein. Ouais. Li vé pa li, hein. Lé bien pti. Non. Konm koi ke sé de lakoutimans, hein, ou akoutim ali dopi dan pti. Ar salad, é bin, li rès a la salad. Li vé pa. Voilà. Ouais. Néna in gran filozof la ékri kékshoz la dsi, ou koné, hein ? Ah bon ? Sé Platon. Platon ? Platon la ékri kékshoz sur lakoutimans. Ah oui, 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 sur lakoutimans. Oui, sur la, bin oui, bin, li parl torti osi. Épi ou parl de lakoutimans. Bin oui, mé mon torti lé akoutimé. Sa mi sa dir amoin. Li lé akoutimé. Lo torti lé akoutimé. Bon, mon torti, li la lir Platon kan li té jenn. Voilà. Hein ? Lé bon, hein ? Alé rogardé, Le Mythe de la caverne, sa i apèl pou Platon, hein ? Oui. Ah, lé zoli, lé zoli. Bon, bin, mi lès azot alé laba, alor. Ok. Lé bon ? Ok. Bin voilà, lété la arivé, Kaya la arivé. Agard Kaya. Kaya la arivé. Ah, lé bien arivé. Ou la vi Kaya koman la arivé ? Ah oui, lé bien arivé. Donk lété lé bon alor, hein ? Ah oui. La, nou, i nou fé kroir ke nou lé an été. Nou lé prèsk an été, non ? Nou lé prèsk an été ? Ouais, prèsk. Prèsk, lé bon. Hein ? É Kaya La Rényon la, hein, ali la, li lé fidèl, li, hein. Ah, toujour la. Toultan, a shak foi, débu de lété, li lé la. Dèk la limièr, alor, vèy de boi mintnan. Hein, i manz de boi, li. Ouais, i manz de boi, hein. Non, mé a se stad la, i manz pa de boi. Kan li té an ti kokon, an ti sheni, li té manz de boi. La, li vol, la. Mé son zèr lé konté. Parske li vol rienk in soir, li, apré li mor tout de suit. Apré, fini èk sa, ya. Fini èk sa, ya. Li rant pa dan lo ni. Exactement. Kaya. Ou koné la shanson Kaya ? Non. Kan ti koné Kaya, alor, shant amoin in ti morso. Lé pa pli gro ke Yaya. Ou koné pa sa ? Ah bon, shant sa in instan. Ah bon ? Oui, sa, ou koné kisa i shant sa ? Non. Maxime Laop. Oté, bin, mon... Ah, ke morso osi, Kaya. Na aplodi ali alor. Bin voilà. É kisa i shant sa ? Milien Germinal, ki lé la. Dakor. Ah bon ? Bin, sa in dékouvèrt. Lé bon. Ok, alor. Alé, hein. Alé, talèr. Anpès Kaya la fé son ti kaloubadia. Apré, ti koné Kaya, li lé pa pli gro ke Yaya. É li koné, apré li di amoin sa. Ouais, mi koné, mi koné, mi koné, mi koné, néna in ti morso, hein. Ouais, mé pa bien kan sa, pa tant de morso. Li koné, li koné. Li parl avèk Kaya. Mé sa, sé in gran klasik, sa fé parti de la kiltir zénéral, hein. Lé boug lé pli instri La Rényon, sé pa li mèm. Ah ouais, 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 mé la, na Kaya ou l'instri la, hein. Non. Anpès, anpès Kaya la fé son ti kaloubadia. Anpès, anpès Kaya la fé son ti kaloubadia. Zinzan i koné kaya, pa bezoin fé youp lala. Kan ti oi Malboro, té ali mali kaya i kour. Ah bon ? La vi koman li trèn sa tout suit konmsa. Hein, kaya la, la, li néna in spésialité, li sa di, aswar li mor, li. Li mor, li ? Ah, li la fini, son dernié soir, la. Son règn lé fini, hein. Bin, é la, se soir la, pou li, la, sé 80 an, konm nou di. É li lé mor, é la, kan li lèv konmsa, li sava la gèt, li di, ah, ba, tout la, hein, kaya, kosa la fé, la rant, la marsh azot. Mèm dan télé, rogard dan télé, la kaya. Partou la kaya. É dan le shové apré, la. Dan le shové osi, la kaya. Oui, ali, pa de problèm, la, moin. Non, la, kaya i rant pa dan le shové. Ah, ou non, ou va pa. An mèm tan, an mèm tan, nou lé pa tro loin. É bon, Toto, ou la vi kaya ? La di kaya i rant dan le shové. I annuiy tout le moun. Hein ? Ba, ou la fé Malboro. Bin, non, di Malboro, pi tro shové, li risk pa, li. Bin, ouais, ouais. Non, non, mé sé Guillaume la tout konpri. Rogard Guillaume, li la tout konpri. Hein ? Guillaume, li, ou protèz aou. Hein ? Je me protège. Ou protèz aou du kaya. Ah oui. Hein ? I rant partou, hein ? Non, mé dé, troi bol dolo. Ah bon, la rant la, la kantité de bol. Lès ali, lès ali, lès ali. Mé lès ali viv son dernié zour, té. Non, oui, alor. Hein, lès ali viv. Ah, moin osi, in zour, mon dernié zour, défoi, mon momon, hein. Hein ? Ou mètra pa in bol dolo pou ou. Non, mèt pa. Bernadette Lador, li va tous in kaya. Hein. Mé la guèr. Hein. Li vé pa tous okin zinsèk, okin afèr, li. Ah, li lé jain, li. Hein, sé in relizion indièn, sa, lé jain. Li koné pa, li vé pa tous. Ki balèy dovan li avan marshé, de pèr de tué kèlkin kan li ékraz in insèk su son pié. Ah oui, ali la. Jain. Ti madam la, si la vi aou tous in kaya oubien ninport koi, fil zarényé, ninport koi la, ah, ou sa gagné, koi. Ah. Ah, big up, big up, Bernadette Lador. Ah, big up, big up, big up. Ah, bon. Kamarad anou, sa. Oui, bon ti madam, sa. Ouais, nout bon ti madam. Mamo, mamo. Ah, mamo, pa mamo, ah. Tout le moun i apèl ali mamo. Alor, le roti i avans ? Ah, lé bon, lé bon, hein ? Sa tinn de fé. Sa tinn de fé, la, alor ? Ah, oui. Ah, lé bon, alor, lé kui. Lé kui. Bin, sé bon osi, lé kui, la. Kosa ou fé ou la ? Si Bernadette Lador i oi aou la, la va kriyé. Ouais. Mamo, mamo, bin, Momo la di konmsa k'i fo pa tué ali. Parske li viv son dernié zour. Apré, nou fé rougay avèk. Fé rougay avèk. I tonm dedan, i tonm pa ? Bin oui, i tonm dedan, parske le reflé de lo, i fé ke, bin, i tonm dedan. Mé bon, bon kouraz, vu la kantité néna, hein. Mé ou fé koi la ? Je suis en train d'enlever les kayas avec de l'eau. Mé i fo mèt sou in limièr. Si tu restes comme ça en plein milieu, ça marche pas, hein. Il faut aller sous une lumière. Et c'est le reflet de la lumière dans l'eau qui font que les kayas vont arriver dans l'eau. Bah ouais. Ouais, ouais, là, comme ça, tu mets là, comme ça. Et juste sur la lumière. Ah, il y a des kayas. Bon, ok, je m'en vais, moi, parce que j'ai des kayas partout dans la tête, dans les cheveux, dans... Néna, la. Sa fé la ? Sos piman. Sos piman ? Ti pé sa, piman, zoignon, ti pé luil, hein ? Oh, ouais, de luil. Apré, sé pa in sos kaya, sa ? Ah, non. Parske na kaya partou isi, aswar la, hein ? Mé non, mé sa fé parti la natir, sa. Ah, bin oui, a shak foi ke lété i komans, hein. I vé dir la shalèr i ariv. Ah oui, la shalèr i ariv, la. Parske dé zour té fé fré, hein. Bon, alé répar la klim dan la voitir, alé fé nétoiy zot klim, zot kaz, zot néna. Ouais, apré. Hein ? Bien mèt in vantilatèr, parske la, la shalèr, sa done, la, hein. Solman vantilatèr, mé néna la klim, parske ou tonm pa malad. Voilà, exactement. Apré, i konsom moin. Konsom moin, ouais. Parske fo fé dé zékonomi, parske léléktrisité aktièlman, la, hein, sé in vré business, hein, 45 % an plis sur la faktir, la, ou san li pasé, hein. Sérieux ? Ah, sérieux, sérieux, sérieux. In ti pé vinèg dedan, bien sir, dan le piman, hein. Ouais, in ti pé de luil. In ti pé de luil osi, hein. Voilà. Ah, ou sa parti koté ou la ? La, pou mèt la, di amoin mèt sa, pou mèt marmit dési. Ah, mèt marmit dési, bien sir. Marmit de ri, alor, la di amoin de ri. Fo pa fé gran shoz, mé... Lé kui ? Ah, mi pans. Ouais. Koman ou tès ali pou oir si lé kui, hein ? Ah, moin, mi pran in ti grin konmsa. Ouais. Le desi lé kui. Si desi lé kui, andan lé bon. Hein ? Le desi, avèk la shalèr, va kontinié monté. Ah, forséman, forséman. Hein ? Apré, desi va krout in ti pé, vi la 5 kilo, nou la mèt 5 kilo de ri. Ouais, ouais, ouais. Desi va krout in ti pé, mé nana i èm. Mé lé pa grav, sa. É apré, ba, nou néna Richard, ki lé malgash isi, li va fé sak i apèl in radaprang. Radaprang, sé mèt dolo dedan. Apré, ou boir dolo de ri. Voilà. Banna i koné, la, gard, banna i koné sa, ti ri, sa, banna i koné. Radaprang. Mi té boir sa, kom mavé in problèm intestinal, té boir dolo de ri. Voilà, mé isi, mé lé malgash i boir sa tou lé zour, sa, tou lé zour. Mé sé resèt lontan, sé lé méyèr. Bin voilà, égzaktoman. Ou voi sak ou mèt konmsa, mé parske nou néna karia partou. Sa, sé pou le gra, hein ? Ouais. Ouais. É la, nou néna osi de lay, du tin, du sèl dedan. In ti pé de poiv osi, non ? Pou salad, alor. Kisa i fé la vinégrèt, aou mèm ? Ah non, moin mi fé pa vinégrèt, moin sé rienk zoignon, moin. Ah, rienk zoignon ? Zoignon sèlman. Ah bon, bon. Donk sé ou ki sa fé la vinégrèt, alor ? Non plus, c'est lui. Mé talèr, nou manz pa, nou, la. Si li mèt la rotièn, la, ti lot, avèk tout sèt nana pou manzé, la, salad, ou pé mèt su koté. Ah non, jamais. Ah, moin, salad, i déranz pa moin. Moin, lé pa kabri. Le masalé por, le roti poulé é le poison lasèr. Salad, mèt su koté. Équilibré, il faut toujours une salade. La, ou manz troi fruits et légumes, mé i fo mèt in pé salad osi dedan. Koup zoignon, mon frèr, koup zoignon. Voilà, hein. Zoignon, le tin, lay, de sèl, in ti pé de poiv. In ti pé safran, li mèt in ti pé safran parske sé in poi, donk i fo i shanz in pé la koulèr. Hein ? Ah, ou fine fé kui le poi. Ah, ou la prépar le poi, le poi. Ah, moin prépar le poi. Hein ? É ou la pré-kui ali shé ou laba. Oui, kui ali la kaz, bin. Ah. Sa i ariv isi, i pèrd pa le tan. Madam, madam, in ti kou d'min. Non, non, bin, moin, pa madam, moin. Ah bon ? Oui, oui, mé in bon kuizinié konm ou, apré madam. Non, non. Zénéralman, madam i vien ousa, ah, moin, ah, moin, le kuisto. Ah bon ? Eh, ou koné in afèr, ou ma di in afèr, di pa pèrsone, hein. Ouais. Ou la bann madam la, la, la. Sa i vien zis a koté domoun, i fé kui manzé, sa. Ah, bin, voilà, bin, sa mi fé in kont, alor. Ouais, ouais. Koman i apèl pi madam, Tantine Larou ? Ah. Non, non. Koman i apèl Tantine la kuizine, alor ? Tantine la kuizine ? Bin oui. Mé lé vré. Bin oui. Hein ? Si ou pran madam, ou donn pa li manzé. Oui. Voilà. Ou lavé mèt in ti pé dolo dedan, dolo de kuison. Gro poi, in poi de kap. Ah, sa i lé in pé, é la, i romèt ankor le poi dedan, hein. Sa, le poi, domoun i manz pa bonpé, sa. Ouais. Hein ? Ah, néna pa, hein, pa klèr. Fo kraz ali in ti pé, apré, la, lé bon, hein. Bien, alé, bon, la fini. Ouais, tout est fait. Tout est fait. Ouais, le ti masalé por, le ti poison. Dakor, tout lé pti, Malboro la di, ti masalé por, ti poison, tout lé pti isi. Tout lé pti, hein. La boush lé gran. La boush lé gran, hein. In ti masalé por, in ti kari poison, in ti roti kok. In bon ti lanbians La Rényon. In bon ti lanbians, égzaktoman. Voilà. Piman, fo pa oublié. Eh, touzour in ti piman mèm, hein. Mé fo dir, se ti lanbians la, nou trouv ali ousa ? La Rényon. Non. Sé Kanal Austral. Bien sûr, bien sûr. Koman i apèl la, kartié la, koman i apèl la ? Bassin Labou. Bassin Labou. Voilà. Voilà. Bon, bon appétit tout le monde. Bon appétit à tous. Ok.